Volvemos de blanco y negro a color, volvemos al aire, estamos de nuevo en Vórtice, en la 89.9 en la radio, en On TV, donde nos tienen que buscar a través de YouTube o en la página de losprimeros.tv. Vamos a estar hasta la 1 de la tarde y ahora, como bien decía Lucía antes de que nos fuéramos a la pausa, vamos a hablar acerca de algo que tiene que ver con el transporte público y con todo esto que ha ido girando, que se ha ido moviendo en torno a la posibilidad de que los alumnos puedan acceder al boleto gratuito, algún beneficio para facilitar su acceso a los establecimientos educativos en el caso de que vivan a una distancia considerable, ¿no? Y vamos a hablar concretamente de un caso que involucra a la Escuela de Agricultura de la Universidad Nacional de Tucumán, que antes estaba en la zona que se conoce como Casal, en la zona de la maternidad. Después, ya hace bastantes años, la universidad la trasladó a Orcomolle, en la zona de Yerba Buena, zona sudoeste de Yerba Buena, al pie del cerro, y eso ha representado un desafío para los alumnos a lo largo de los años para llegar hasta ese lugar. El tema se reactualiza porque están con nosotros Cecilia Daona, Gabriela Riviere y Clarisa Llenes. Nos visitan porque quieren exponer lo que están pasando ellas en su familia por estas dificultades que se le plantean a los chicos, sentando un pie de desigualdad, además, para llegar hasta sus establecimientos. Bienvenidas, ¿cómo están? ¿Cómo está? Buenos días, encantadas. Muchas gracias por el espacio. Cuéntame, ¿cuál es el problema, cuál es el inconveniente que están teniendo ahora para que sus hijos puedan llegar a la Escuela de Agricultura? Hay un grupo de alumnos de la Escuela de Agricultura, concretamente los que tienen residencia en San Miguel de Tucumán, que no tienen acceso al boleto estudiantil gratuito porque quedan excluidos de la normativa. En la provincia, la normativa del boleto estudiantil establece que los alumnos deben residir en cualquier municipio del interior. Sí. Mientras tanto, en la Municipalidad de San Miguel de Tucumán, que es la que se encarga de los alumnos con residencia en San Miguel de Tucumán, incluye dentro de su normativa que el establecimiento educativo al que concurren los alumnos debe estar también dentro del municipio capital. Claro. Por lo tanto, este grupo de chicos que reside en San Miguel de Tucumán y se traslada a un municipio, a una institución educativa fuera de San Miguel de Tucumán, Claro, quedan excluidos del beneficio. o sea, no los han contenido ni con uno, Ni en con una otro. jurisdicción ni en la otra. Claro, Bien. esto le puede estar pasando a otros alumnos en idéntica situación, ¿no? Que estén Claro. en San Miguel de Tucumán y estudien fuera los límites. Me imagino alumnos universitarios, por ejemplo, Sí, de San Miguel de Tucumán, que tengan que ir a la escuela, a la Facultad de Agronomía y Zootecnia, que está en el Manantial. Sí, les ocurre lo mismo, pero hay una diferencia fundamental. Nuestros chicos pertenecen a lo que es el ámbito de la educación obligatoria. Claro. Nuestros alumnos son alumnos secundarios, son Claro. alumnos de una escuela secundaria experimental de la UNT. Bien, ¿cómo están haciendo hoy por hoy los chicos? ¿Cómo se las arreglan? Antes que nada, la escuela se encuentra en Orcomolle. Orcomolle, sí. Un poquito más arriba del pie del cerro, de la rotonda del pie del cerro. Sí. Tienen una sola línea de colectivo, que es la 100, que es la que los deja en la escuela, no hay otra. Dependen también de esa línea. Y actualmente los papás, por un tema económico, muchas veces están teniendo que elegir si hay un día que van. Algunos chicos han empezado a tener trabajitos aparte de la escuela. Es una escuela que tiene doble jornada. Claro. Entran a las 7:45 y salen a las 18 horas. Entonces se está complicando. Y otros papás también están evaluando la posibilidad de tal vez de sacarlos. En su caso, para poner un ejemplo, para tomar un ejemplo, ¿cuánto cuesta por día que el chico vaya a estudiar y vuelva a casa? Bueno, el boleto desde la terminal hasta la escuela cuesta un valor de 1.338 pesos. El problema que tenemos de los chicos de Capital es que muchos de los alumnos no es que toman solamente ese colectivo, que es la línea 100, que lo deja en la escuela, sino que tenemos alumnos que vienen ya tomando otros colectivos para poder llegar a tomar la línea 100. Claro. Nosotros a las 6:45 de la mañana, la empresa, la línea 100, manda tres recorridos que son los que van, salen desde terminal y van levantando a los niños, a los chicos, a los adolescentes para llegar a la escuela. Sí.
El problema que estamos teniendo, primero que los alumnos de la EA, por lo general, la familia, no es que va un alumno nada más, sino que por lo general las familias mandan 2 o 3 hijos. Claro. Entonces Hermanos. estamos hablando de un monto importante para la familia. Aparte de que la escuela, al ser doble jornada, los chicos tienen un gasto muy grande en alimentación. Deben comer en la escuela y aparte tienen que llevar las colaciones o desayuno. Son muchas horas para los alumnos. Sí, yo lo conozco de cerca porque mi hermano estudió en la Escuela de Agricultura y él a veces se pasaba 2 o hasta 3 días sin volver a casa, pernoctando, porque tenían que hacer trabajos de campo. Trabajo, y demás. exactamente. Claro. Es una escuela que lleva un esfuerzo del alumno y de la familia, pero bueno, es una elección de vida. Claro. Es una elección que hacen los chicos eligen 2 carreras, o agropecuario o químico, que es laboratorio. Sí. Entonces eligen esta forma de vida. Ahora, ¿no había otra línea? La 105, creo haber escuchado alguna vez que hacía ese recorrido. No, No. Solamente la 100. Solamente la 100. Solamente Sí. la línea 100. Se encontrarían, como bien mencionabas vos, esto de el 100 pasa por, recién buscaba justo el mapa por donde pasa, Sí. y va por la Mate de Luna, Sí, en San Miguel de Tucumán va por la Mate de Luna y después el Camino del Perú. sí. Y la gente que vive en zona oeste, por ejemplo, de la capital de la provincia, tiene que hacer 2 tramos. Como bien explicabas, Sí. tiene que hacer 2 trayectos. Y hubo un momento donde se propuso desde el boleto del interior esto de para los chicos que viven afuera de San Miguel de Tucumán, pero estudian dentro de San Miguel de Tucumán. Este caso es al revés. Al revés. Exactamente. Y queda completamente afuera. Acá nos llegan ya comentarios desde YouTube que justamente que es increíble que estén luchando estos padres por un derecho de los chicos desde hace años. ¿Hace cuánto tiempo vienen enfrentando esta situación? Desde siempre. Desde que está el boleto estudiantil gratuito. En el O sea, 2022 lo conseguimos a través de la Municipalidad de San Miguel de Tucumán. Ujú. Lo tuvimos el 2023, fines del 2022 se lo consiguió, solamente la línea 100. 2023 lo tuvimos, los chicos lo aprovecharon y ya en 2024 fueron rechazados nuevamente. La Universidad Nacional en 2024 aportó una beca estudiantil, un abono, pagando un monto determinado por mes que cubría 144 abonos de la línea 100 que se repartían entre los estudiantes. Obviamente no era suficiente porque son 276 alumnos, pero fue un paliativo muy útil el año Claro. pasado para que los chicos accedan a la escuela. Este año no hemos tenido beneficio de ninguna institución. Ahora, No. entonces, si entiendo bien, lo tuvieron durante algunos años y Sí. cuando cambió el gobierno administración, municipal, sí. Sí. cuando cambió la administración municipal, Sí, esta administración exactamente. municipal eliminó No, el beneficio. No nos dio. O sea, nos dieron en ese momento, lo que se logró es que haya una excepción para los alumnos de la Escuela de Agricultura. Nada más que tuvimos un año esa excepción. Claro. Al cambiar, el gobierno otra vez nos fue denegado. Todos los años nosotros lo mismo tenemos que hacer los trámites, Claro. porque es una excepción, Sí, sí, sí. que es por un periodo de tiempo. Lo que nosotros pedimos es esa excepción, pero que directamente ya queden contemplados los alumnos de la Escuela de Agricultura, Bien. porque todos los años, si no, es estar luchando para que nuestros alumnos puedan llegar a la escuela. Claro, básicamente una ordenanza, que algún concejal presente una ordenanza, que el Consejo Deliberante la apruebe y la Municipalidad de San Miguel de Tucumán vuelva a dar un beneficio, que lo tenían y se los quitaron. ¿Les explicaron alguna vez por qué se los quitaron al beneficio? Claro, porque las condiciones que tiene la normativa, la reglamentación de lo que es el municipio capitalino, digamos, no contempla esta situación y tampoco contempla lo que es la parte del Ejecutivo que da el boleto estudiantil gratuito para el interior. Claro, pero aún así la municipalidad hacía una excepción y se las daba y decidió dejar de hacerlo. Fue un año. Fue un año Una excepción de un año, nada más. Entonces, nosotros Claro. pedimos, en nombre de los papás de la escuela y de los alumnos,
que o se nos concede esa excepción, pero que ya quede incorporada Claro. en lo que es la reglamentación, ya sea del municipio capitalino o el boleto que De la otorgaba provincia. la provincia. Que dejemos de estar en esa zona gris, que ya los años venideros, ya digamos, este asunto esté resuelto. Lo que queremos destacar, si me permitís, es agradecer, porque tenemos otra parte del estudiantado que sí está contemplado, que recibe y utiliza la tarjeta del boleto estudiantil gratuito del interior, Claro. que sin ningún problema, y eso sí lo agradecemos los papás, y la verdad que en el bolsillo se lo siente. Entonces nos falta este otro grupo de chicos que Claro. está, como les explicamos acá, se hace difícil, cada día se hace muy costoso. Claro. Esto de que los chicos, la escuela de agricultura es solamente secundaria, ¿verdad? Sí. Y son 76. son un montón de alumnos que, bueno, supongo que los que usan el boleto del interior son los que viven o en Yerbabuena o en otra Exacto. zona. En otros Y, municipios, sí. y son, ¿cuántos son los chicos que quedan afuera de? 276 son los que Los quedan que quedan afuera. Ah, los que quedan afuera. En Bien. realidad- 650 alumnos aproximadamente tiene la De escuela. la escuela. La Bien. escuela. Bien, bien. Alrededor de 300 estudiantes tienen el beneficio y cada tarjeta obtenida es la garantía de que el alumno se puede trasladar a la institución. Claro. Sí. Agradecemos eso profundamente al equipo del boleto estudiantil del interior, que tiene siempre la buena voluntad de solucionar las situaciones como tarjetas bloqueadas por algún error administrativo, alguna cosa mal cargada. No, son realmente maravillosos. A donde uno se dirija nos reciben y nos resuelven los problemas. Ujú. Solamente nos quedan estos chicos, Bien. 276 con residencia en San Miguel de Tucumán, que no están contemplados en el beneficio. Bien. Bueno, Es- les agradecemos la visita, la confianza de venir hasta acá, hasta el estudio. Disculpe, Sí. antes le queríamos entregar, este es un presente que le mandan nuestros alumnos. Ay, a ver. Es sencillo, Bueno, pero como para que bueno. los tengan presentes. Y muy A los agradecidos. chicos. por el Abrí. espacio. Los chicos del centro de estudiantes en representación de Ay, los muchas niños de la gracias. escuela. Espectacular. Un mate de madera. ¿Mm? Con el logo de la Con EA. el logo de la EA. Es- Ya tenemos acá un miembro de la escuela egresado, vemos stickers todo el tiempo. Muchísimas gracias, muchas Muchísimas gracias por gracias esto a y ustedes esperemos por que la se invitación. solucione Muy porque lindo, estudiar Muy bueno. porque estudiar es un derecho y que los chicos puedan ir al colegio, a la escuela, es justamente un derecho porque el traslado es lo que viene a proponer esto, ¿no? Del boleto estudiantil gratuito, así sea que se lo solucione desde provincia o se lo solucione desde la municipalidad, los chicos tienen que ir de alguna manera. Así es. Exactamente. ¿Hay algo Así más es. que nos quieran comentar y que no le hayamos Esto que consultado? vos decís justamente, la política del boleto estudiantil gratuito del gobierno provincial es es el acceso absoluto a la educación. Nosotros permanentemente vemos que el beneficio se amplía. Por ejemplo, en julio se amplió a los estudiantes universitarios con menos de 4 materias aprobadas en el ciclo electivo anterior. En agosto se amplió a los estudiantes de formación artística y profesional. Son nuestros chicos los que no acceden al beneficio. Exactamente. Y cada chico que accede al beneficio es, como yo dije, un niño que puede acceder a la educación, que tiene garantizado el acceso a la educación. Gracias a todas por estar acá. Muchísimas gracias. a Muchas ustedes gracias. por recibirnos. Muchas gracias. Imágenes de la ciudad para recordar lo que pasa en Tucumán a esta hora de la mañana, para hacer un repaso de títulos, mientras los acompañamos con algo de música de fondo. Repasamos lo que dicen los títulos, actualizamos los datos del tiempo para San Miguel de Tucumán y alrededores. Así es, el Servicio Meteorológico Nacional marca 14 grados 5 en este momento. Ahí vemos el panorama y está despejado con humo. Un panorama típico de agosto, si se quiere, Claro. y una máxima pronosticada para hoy de 25 grados que sostiene el Servicio